Molweni ke babukeli emakhaya, the All Archbishop ke Amazon seyifikile. Si live ke pha kwi page Cups event, Cups podcast sesifikile, singenile, singaphakathi and nibulisile abantu abasekhaya ngelenkosi igama. Sitshilo ke sathi ke sikule mini le besikade lonke ixesha sihleli silinde yona babukeli pha emakhaya. Please subscribe to the channel and follow it. Share mntasekhaya, cela man khayisherisha abantu bakwazi uyifumana. Silapha ke namhlanje siphethe umxholo omkhulu ngolona hlobo, kodwa ke before siye kumxholo wethu omkhulu ngolona hlobo ndihamba ndedwa ke, ndihamba neguest zam. Umntaka afika izolo, ngutata uZungula ngapha ecaleni kwami. Ndizocela ke ndiqala lapha kutata uZungula abulise pha kubabukeli emakhaya, azazise ngohlobo olululo kokuba ngutata ubani phi. Enkosi tatam, over to you. Enkosi Bishop. Mandizibulisele, ndingegama lam ndingumncedisi ufane ngowakwaZungula. Ikhaya lam lilapha kuTsolo. Ndikwela bandla kuthiwa yi-12 Apostles Church in Christ. Okay. Umkhokheli wabo omkhulu engutata Nongqunga. So ndikhonza apho ke, ndingomnye wabantu abakwelo bandla elo. Nkosi tatam, manike wena ke Bishop. Ndisuke ndibhideke ke xa ndisiya kuye kufika izolo ke mbukeli pha ekhaya. Andawona ndithi Bishop lo namhlanje uzondilungisa eyona nto efama ndimbiza ngayo. Over to you. Masibulise kuwe Bishop. Yes, sibulise kubaphulaphuli emakhaya. Sibulise kakhulu utata umpostile uZungula. I'm comfortable in any. I'm comfortable in any. But for topics sake namhlanje masithi umpostile ufika izolo. Nkosi tata. Siqhubekekeni. Both of them have been ordained for, so I'm okay. Nkosi tatam, chilo ke mbukeli pha ekhaya sathi sizohlala kuleni hour sincokola nje siphendulana ngohlobo olululo kube mnandi. Ndenzela uba ke uxela umakhelwana uthi sebefikile sebengaphakathi. Siphethe namhlanje ke bapostile bam into encinci enkulu abantu abangayi-understand yona, ngumbuzo omncinci kodwa uhlobo omkhulu ngalo. Tata uZungula nawe tata ufika izolo unengxaki ebantwini, abantu aba-understand, bafuna uqonda ngokwamabandla nangohlobo esi-understanda ngalo izinto thina singazi izinkokeli zamabandla. Umbuzo endiwuphetheyo namhlanje mibini mbukeli apha ekhaya. Umbuzo wokuqala okokuba ngubani uYesu, umbuzo nje wokuqala abawuzungula. Owesibini umbuzo ngokuba uthi ungaba uyabuya na okanye ayikho kwawubakho loo nto ngamampunge okanye izinto ziyenzeka. Ndenzela uba ndiqala apha kuwe tata uZungula. Tatam, siqale kulo wokuqala umbuzo kokuba ngubani lo Yesu. Bishop, ndiyawuthanda lo mbuzo wakho. Actually nabaphulaphuli bakho ndiqinisekile unika umdla kakhulu. Xa sithetha nguYesu, Oh yes. ndiye ndithande ke mna sithethe nangoYesu Kristu. Ngoba phaa kuJohn 17 verse 3 apho kuthiwa kuYesu thandazela abafundi bakhe, uthi ke bubo ke obu ubomi obungaphakade. Ubomi obungaphakade le nto siyele enkonzweni. Wonke umuntu okhonzayo ndicinga uba ukhonzela ultimately uba azafumana obunye ubomi ngapha kobomi sibuphilayo ubomi obungaphakade. Uthi ke ngobubo ke obu ubomi obungaphakade ukwazi ukuba simazi uThixo okuphela kwakho inyaniso noYesu Kristu. Okay. So ngamanye amagama le nto yokumazi yenza uba sikhonze into esiyaziyo. Okay. Now make siyeke kule nto ke kaYesu Kristu ngokukhawuleza. Apha sithetha ngoYesu. Ubuye uyifunda iBhayibhile, ukuqala kwakho ukuzalwa engekazalwa mhlawumbe kuthiwa kakuthetha isithunywa uyakuzala umntwana.
umnike igama lokuba unguYesu, not Kristu, Yesu Kristu, Yesu. Oh, Ngokuba uyakuba in future ekuhambeni kwethuba ngumsindisi. okay. Now xa sithetha ke ngalonto ithethwa lento izawuzalwa nguMaria, ayingoYesu Kristu, uzala uYesu uMaria. Okay. And then kuzothi ekuthubeni xa iphaa ku-30 yeminyaka xa ibhabhadizwa nguYohane kubonakala kuvuleka amazulu, kubonakala kusehla umoya ongolohobe kodwa onjengehobe. Oh, Uannouncwe la moya, uintroduce, not introduce, waziswe la moya kule ndawo uphuma kuyo kuthiwa lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. okay. Now make sibuye umva siyoyithatha phaa kwi-Old Testament. Kwi-Old Testament u-Isaiah chapter 9 verse 6. Ndithanda ke ndiyibeke nangesilungu esizayitolika nangesixhosa. Yes, Dad. Ithi laa nto leya, for unto us a child is born. Okay. Kubekho semicolon la full stop ezantsi kwayo kubekho ikhoma, meaning that is a statement, that is a sentence iphelele. For unto us a child is born, unto us a son is given. Emveni koko kubekho ke icolon eza full stop zimbini, meaning ithi izama ukuthi therefore ithetha ukuthini ke loo nto leyo. Ithi and the government shall be upon his shoulders. So zimbini izinto bishop wam, it's the child that is born and the son that is not born but that is given. Umprofeti Isaiah uprofeta ngokuza kwaYesu Kristu. Zimbini ezinto sithetha ngazo. Umntwana ozelweyo, unyana ongazalwanga kodwa usemntwana. Yiyo le nto xa kufika uYesu Kristu xa uyazalwa abe nonina abe noyise esimaziyo. uYesu ze ke ngokuthi ethubeni phaya sinikwe laa nto yabonakala isehla njengomoya ekuthiwa nguKristu. So xa uthetha yiyo le nto ndithe xa ndiqala ndathi ndifuna sithethe ngoYesu Kristu, ngoba zinto ezimbini. Ngoba kwathi kwakuhlala moya wawuyiva ngoNebhayibhile kayithethayo sathethi ngoYesu, thetha ngoYesu Kristu, ngoba kwabakho isidalwa esitsha. Okay. Azatsho naye athi umoya wenkosi uphezu kwam. La moya wenkosi nguntoni? nguKristu. Ay, So ngamanye amagama xa uyibekayo ke bishop wam, xa sithetha ngomsindisi fanele uba sithethe ngale nto inguKristu, not uYesu. oh, uYesu akangomsindisi. okay. Into nasisitya esiphethe usindiso esithi ke awukekho wrong ncamo umuntu athi uYesu ngumsindisi ngoba yicontainer. Oh, So icontainer ke iyathanda icontainer ubizwa ngecontent le kuyo. Xa ndithi ngawundiphathela icoke phayana bishop uzawundiphathela ibhotile botile. kodwa necoke ngaphakathi. And uba le coke ayikho ndizawukhalaza ndithi awuzanga nalo, kodwa bikhona le coke kulaa bhotile undigqibile. So ngamanye amagama xa sithe, that's why kumfundisi ndizohlula zine ezinto. Uba iBhayibhile xa ndiyifundayo ithetha ngoYesu, uthi uYesu, ndiyi-understanda loo nto leyo ngokohlukileyo xa isithi uthi uKristu, ndiyi-understande ngokwahlukileyo xa isithi uthi uYesu Kristu. Okay. Ndiyi-standardize futhi ngokwahlukileyo xa isithi uthi uKristu uYesu. Bakho amaxesha iBhayibhile ingathi Yesu Ingathi Kristu, iqale Yesu. ngoKristu ilandelise ngole nto ngoba kum zohlukile zantwisi. Ndicinga uba ke ndiyibambe apho. Bawuzungula ndizobuyela apha kuwe. Ndizobuyela apha kuwe. Ikhona into endiyibambileyo ndizobuyela apha kuwe. Ndifuna uza apha kuwe mpostile. Hey, mbukela khaya. Ndiyacela khawuxelele umakhelwane acela umakhelwane okokuba please
kakukhawuleza ugijime kule page Cubs Events, kulapho uzosifumana khona Cubs Podcast. Silapha posko siphethe ke umcimbi onzima olula kodwa xa usowujongile, but xa sewuchazwa ubanzi unzima ngolona hlobo. Postil ngubani lo Yesu? Thank you. Interesting facts kuTakumpostile uZungula. Yes. uYesu Kristu ya lendlela obeka ngayo lo mbuzo kulento othi ulula unzulu ifuna uzingise ukuphendula. Masiqale nemva kancinci kuse Edeni. Ku omnye udla apho bekuthiwe makangadli khona. Kube khona iprofesi ephumayo pha ekuthiwa the fruit of the womb of the woman shall crush the head of the serpent. Now from phayana kubekho iprofesi uba ukhona ozawuza azohlangula abantu apho bafakwe khona ngulo wenzele disobedience. Okay. So ukusukela ngoko ihumanity inomlindo womuntu ozawuza kodwa ekle caliber yoba akazofeyila njengomuntu oqala awafeyila ngalo. Okay. So the world from Adam coming, there's been umlindo oba kukhona ozayo. Hence uzawumva njengoba umpostile sitsho uIsaiah besenza his predictions that there's one who's coming. The son is given, a child is born. Now uyafuna nje kubo bonke abaprofeti they keep speaking about him until afike efika in the form of the womb of Mary. Nge-announcement kaGabriel. Okay. Gabriel esithi the spirit of the Lord shall epikaizo you umoya engcwele uza kwehla phezu kwakho and you shall conceive uzala umntwana uyokumthiya this name because uYeshua ngumsindisi. Uyayibona ne? The word Yeshua means savior. So xa ezalwa uzalwa with lo msebenzi woba he's gonna save his people from the outcome of their sins. Now nangukumbuzo ngubani lowa ubani lowa kuthethwe ngayo. Many of them bazamsakala Nazareth kuthweni but ndithanda ibali lika John within 30 seconds uthi John ekuqalekeni wayekhona ulizwi nxa uyifunda kwi-original context izawuthi wayeseqaleni koThixo. Uyayibo? Okay. He was next to God, which is ilandumiso 110 ithi ke ngoku and he was God. Uyayibo? Ulizwi wayekhona esecaleni koThixo enguThixo. Sibaleke ke ngoku siye ku14 ithi ke ngo14 lalizwi waba inyama. Uyayibo? So God himself in Jesus the Christ became human, became flesh. So ngubani uYesu nguThixo oye waba ngumuntu because uzawuva uJohn pha ku 1 John 4 ithi phayana nabani na onomoya oyingcwele uyakwazi ukuthi Jesus came. Yayiva ithi came. So ayithi born ithi came. He came. Uyayabo? So elaxesha lakhe lokuzalwa ayilo xesha le existence yakhe bekhona before being born by Mary. Ukuzalwa nguMary yi-incarnation of what existed long ago. Ngubani uYesu is God coming in human form to save abantu. Yeah. Tatsungul. Mandizapha kuwe Xhego. Mandizapha kuwe. Uvele nento ethi andifuni uya kumpostile Fuzolo. Uvele nento ethi apha Tatuzungula uYesu yicontainer. Yicontainer uYesu. Ndifuna ukuntyebisela apho uthe wenza umzekelo weCoca wathi xa uyothenga iCoca awuzina Coca ubhadala icontainer but equlathe iCoca. Umbuzo wami bawuzule ndifuna utyebisela ababukeli pha emakhaya le olhlobo uyibeka ngalo
okoba uYesu lo icontainer akayiyo lento abantu bacifa moyiyo usubu uthetha ukuthini mhlawumbe ndifuna ukuyilinka Yeah. yabona umposi lapha ufika izolo uyandincedisa okay ndifuna uyilinka kule nto laa ndawo athetha ngoJohn oh chapter 1 o ayilinke nendalo loo nto leyo ekuqalekeni ubekho ulizwi ulizwe kuyo uThixo ulizwi wanguThixo now laa ndawo iyodwa ubuya ifunda ufunda I think about 5 times apho uYesu athi ungamanzi okuphila living waters Yeah. okay John. but xa uyusehla in the same chapter uyisehla ifikelela kulaa ndawo ngoku uYesu abethelela umnqamlezweni acela amanzi now umbuzo ngothi isource of the water inganqanwa njani kule ndawo sithembele kuyo fanele uba kuphuma amanzi Okay. yenzeka kanjani kulapho ke ngofuna kohlule uba yintoni lenqaniweyo ifuna amanzi yintoni lena ingulizwi enguKristu ndihlula apho ke ngoku mna ngoba okokuba ngaba into eyayibethelwe emnqamlezweni yaze yacela amanzi yabethelela emnqamlezweni yathi Thixo wam undishiyelani na uzawuthi hayi nguThixo eshiya uThixo ngoba ndiyavumelana ngqo naye uba uye uKristu yena nguThixo ndiyavumelana naye laa ndawo but ke ngoku umbuzo wam xa isithi uyashiywa nguThixo yayi nguThixo shiya uThixo phaa emnqamlezweni okokuba ngaba yayi ngulona uyi-source of water okuphila wayinowacela njani amanzi unqanwa njani umthombo lo sifana sifumana amanzi kuwo unganqanwa njani umthombo so yile nto ke ngoku ndizama ukucacisa kulaa nto ndithi there's a content there's a container uthi uYesu uMatthew 13 verse 16 uthi eKhasareya ekunye nabafundi uthi bathu abantu ndingubani na mna nyana womntu utsho yena uthi nyana womntu akakangatsho ngunyana kaThixo yena uthi ngunyana womntu batsho bathi abanye bathi nguJona njalo njalo athi nina ke nithi ndingubani buza abafundi bakhe abe besoloko nabo abazange bakwazi uphendula laa mbuzo kwaphendula uPeter yabona ke Bishop wam phayana ke funa uba uyicokise ke iBhayibhile uyimamele uPeter akatsho uba you are Christ the Son of God no uthi you are the yabona imande kwi-King James version uyijonge uyifunde kule Bible ethi King's version ithi unguye ke you are the Christ The only. the Son Son. mfundisi wami futhi unyandincedisa ngoba la the kwi-English once umuntu agxinisa ngala Athi the. le nto ethethwa ngumpostile you are the only Christ the Okay. only Son of the only living God okay utsho bani ke ngoku utsho uPeter uPeter ubuya ifundisisa ifuna uyiphinda laa nto noba kathathu kothuka kwa uYesu lona okokuba uKristu akuba uPeter abone into ebeyond umuntu ngoba uthe ngunyana womuntu uzixelile mos ngoba Wathi le nto ngunyana kuthiwa womntu. ngesixhosa umbuzo obuciko umuntu ayibuza into ayiphendule now kodwa yena uthi yena uthi you are the Christ the Son of the living God that the uthi izama ukuthi only one now uthi ke ngokumphendula uthi le nto ayithethayo akayityhilelwa ngenyama negazi utyhilelwe nguBawo osemazulwini wayeza uthi utyhilelwe ngubaba ngoba nguyise owazunyana so ngoku iza naye uthi ke ngoku upon this rock akatsho uba even on this rock King James uthi up yeah
I will build I'll my build church. Yes. Now ngamanye amagama abantu ke abaninzi xa beyifunda laa nto bathi icawe yakhelwe phezu kukaPeter. Akho cawe kaThixo nokwakhelwa phezu kuyo. Yes, sir. Ayikwazi ukwenzeka loo nto le. UThixo le nto ebeyithetha umpostile uba naku kusetyenziswa apho Adam unika umthetho aphume ecaleni emthethweni. UThixo bengenophinda the same mistake aphinda asiphathele umntu. Ebengenoyenza loo nto leyo. Yiyo le nto ngoku this time around xa kuthethwa ngoAdam omtsha kuthethwa ngalo ngoKristu ngoku udifferent kuAdam omdala. Adam wesibili. So ngamanye amagama ke ngoku usiphathela something better than leyana ibithe yona ibithe aphazama sibe ngalo hlobo. So ngamanye amagama le nto siyiphethelwe i-different ayikwazi into amaJuda into ayifuna pha ayifuna ukubulala le nto ezibiza ngokuba ikumkani amaJuda ayifuna laa nto but azange akwazi ukuyifumana. Mfundisi wam asinathixo ufayo funeka uyiqonde loo nto leyo akekho uthixo ufayo avuke emva kweentsuku ezintathu. Ngumntu onofavo because icinge laa nto leyo. Just think of a day of 1 day without God. No, a minute masiyeke usuku, a minute without God. Uba singako iphini imeko okokuba singanothixo onofa for 3 days angabikho for 3 days, that's a chaos. So uthixo akafi akafi uthixo bawuzukula bandingakulatuka itata bandingaqhawuli ndifuna uza apha kumpostile kule nto uyithethayo. Why ndifuna uyiconvecta ndiyise kweli cala kule nto uyithethayo. Mpostile uyava utata uzukula ndiyamva utata uzukula apha ekuqaleni niyanqinelana ndizuphinda into eyodwa. Andifuni ube ayoyam le nto yenu andizuphinda into eyodwa but ndixa ndifika kule ndawo yokuba kukhona unyana womntu ndifike ke ngoku ndixinge ke ngoku because wena ngexesha ubuthetha uthe kum kuza awuthanga kuzalwa. That means kuza something but isiza in flesh. Ndifuna uyibeka in a simple way kumbukelo osibukeleyo phaa ekhaya ndiyibeke in a simple way. Ubusithi wena kuyeza now uba uzungula ngapha uvala ngepace ke ngoku endibethayo kule nto ubuyithetha uthini wena nakuba uzungula ethetha ohlobo athetha ngalo. One of I think ndiyamthanda umpostile Zungula. One of the things endicinga uba ziyingozi nokuba sizihambele. I'm not trying to contradict him. Ndenza my own statement is to make the separation between the two. Yeah, I think sifika silahleke mhlazana sisophula esasibini. Finding a place for Jesus and finding a place for Christ. Because scripture makes proof that Bishop Langa, Jesus is the Christ. He is the Christ coming in flesh. So I am not of the school of thought that kukhona omnye kuphinde kubekho omnye. I'm not of that school of thought. And the term Son of Man, though it brings ayiqali pha, by the way, ayiqali ku Matthew. When you read to Daniel speaks of this when ebona unyangele mihla and he sees okhwele amafu and he is called the Son of Man. So I do not think it denotes ubuwika bakhe, but it states that he is 100% God and also 100% man. So the term, oh my God, the term here content ne container for me. It sounds good, but I disagree when it says separation. We have one, but there's a weaker one and a what one. Jesus had to be human
in order to save human. When you read amaHebhere 4 uthi phayana uthi phalo mbhali asinambingeleli ungavelaniyo uyayibo. Okay. So now as he had to play the role of the priest before God, he had to also angabikho immune ekulingweni, hence nxana angabikho immune kwizinto ezehlele ababantu azokubasindisa. So he knows how we feel. Uthi pha umbhali ulingwe ngenxa zonke. So every temptation that I go through, my God has went through it but came out without sin. Uyayibona ne? And also and funeke siyijonge la John pha, because uzawuva esithi umbhali pha ebonile uba izinto ziyazaliseka. Wathini ngane. So some of the things he said, he was fulfilling messianic prophecies as goyo. So he was proving who he was. He is the son of David. But at the same time, he is the son of God. But you don't separate those two. He is that in one. Coming to the note, coming to the note that yabona ke ingabaphazamisa abaphulaphuli kancinci iwes ababalendlu nisuka kuyo lento yokuthi God cannot die. He cannot die. Uthi yena ngokwakhe uthi ababhemi anizongibulala, I will lay down my life to retrieve it. Imamfundisi wami ngawuqhawulanga. Yes. God cannot die. He cannot be killed. Uzobuya bawuzungula yazi lento umuntu okomomele angathi athi ungavela athi abantu bathethe into enye ngohlobo lwathi. For instance ndiqala ndifuna bawuzungula ndikubethanga apho ndibona khona lento niyithethayo ikhona apho ifike ibe kwi-level ethile but komnye ibe kwenye level ethile. Indithuma bawuzungula ndiye kumbuzo othi, do you believe kuYesu? Yabona nje masithethe indibuyisela ke because ngizonibuza nobabini, do you believe kuYesu? Ngoba bawuzungule yabona hlobo abeka ngalo nohlobo nibeka ngalo nibeka into enye but ngohlobo lungafani. That's why ndifuna uba personal ke, do you believe? Yabona the question uyibuzayo I understand ba why ibuza. Because abanye abantu uthi xa uzama ucakisa lento uzama ukuseparate yes athi omnye umuntu downplay yes to me uYesu ubaluleke kakhulu. I can't downplay uYesu at all. Okay. Lento ithi ulizwi which is waba inyama. Lanto ifuna iBhayibhile ithi he became. Xa kuthiwa became, he came to be. He was not. That's why ndiyohlula kulento ke yokwahlula. But make ndiphinde ndiyeke leyo ndiye pha endalweni. Okay. Endalweni ithi pha eqalekeni umoya kaThixo wawuhuvarisha phezulu komhlaba. Not uThixo. Umoya. Not uThixo, ngumoya wakhe lo. Ngophi umoya kaThixo? Umoya wenkosi uphezu kwami. Because it's just like lando ifana lento efuna icacisa uba uhlule phakathi komoya kaThixo bawo nomoya kaYesu Kristu. Okay. Umoya oyingcwele awungomoya kaThixo bawo, umoya kaYesu Kristu. uKristu lo sithi ngunyana kaThixo abe ngumoya wenkosi uThixo. Ngamanye amagama la moya owusehla phayana uze uyochopha ungene ngaphakathi kukaYesu Kristu kwenzeka isidalo esitsha apha kuYesu kwabakho into econtrolayo enguKristu. Yayingomoya oyingcwele ngumoya kaKristu. Mandigqibezele nje nendawana ke mfundisi singatyiwa ixesha siye kwinto yokuba ubhaptizo lwamanzi, thetha ngobhaptizo of water. Yintoni lubhaptizo? iBhayibhile clear uba lubhaptizo enguqukweni nasekuxolulweni lezono. Okay. Ubhaptizwa kuba ngenxa yesono. Akukho umuntu ongayaziyo into yoba
uKristu ayingenasona. So ubhaptizwa bani apha? Because ubhaptizwa lenzeke, ubhaptizwa kufanele zibe ntathu izinto. Amanzi funeka abe khona, umbhaptizo funeka abe khona, umoni funeka abe khona kola bhaptizo lamanzi. So ke ngoku xa uzawuthi kwakubhaptizwa uThixo, andazi ngoba babukeli emakhaya ibapostile babukeli emakhaya, please ndiyayiva ngokuba iyaya post yakhona ngoku okokuba ndifuna bawuzukula bakufuneka singayanga, asizukuya ngoba icacilo kokuba sizoba nayo part 2 wale incoko esinayo apho sizoke sithini sidwele much, because iyabonakala kokuba kukhona apho kufike kuxingane khona apho ndifuna uya khona. Mpostile Fikizolo, into yoba apha xa ndiniva nithetha ndingathi xa ndithetha ndithi ipackage le ngu-3 in 1. Ngu-3 in 1, that means i-Trinity ohlobo nithetha ngalo ngoku niyayicazulula. uThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya oyingcwele. Uyayibona, that means ngoku nicalula ke ngoku the Trinity ngohlobo uTata uZungula abeka ngalo, ngohlobo uTata uZungula zothina ayivula ngayo yonke lento. Ufuna usibonisa uba ngoba xa ndimve kuthetha ukhona umoya othile, kubekho umoya othile, kubekho umoya othile. What is your take kwinto uTata uZungula ayitshoyo? Yeah, it's always good to be an apologist. Kwindlela olhlobo. Ngicela uqala apho uDad aqale khona ndizophendula lento that you just asked. UYesu goes to River Jordan. Ngicela mina ndibe clear uba xa ndithi uYesu ndithi uYesu lo ungKristu. Okay, ngoba bendifuna apho wena usincokolela ngophi uYesu ngoba icacilo kokuba sizo ndiyayifuna lento. I'm speaking of one person. Okay. Now ndifuna sive le ndetha ke ngoku. Then cometh Jesus from Galilee upon the Jordan unto John to be baptized by him. But John was forbidding him, saying, I have need by thee to be baptized, thou doest come unto me. But Jesus answering said, Suffer now, for thus it is becoming to us to fulfill righteousness. Now let's have another version on that. But Jesus said it should be done so that we must carry out all that God requires. Yes. I want us to check, Singati, when Jesus went for baptism, he went for the sake of repenting for sins. He has no sin to repent for because he never sinned. But what he did there, he had to do it for the fulfillment of who he is, because funeka ukwazi ukumbona. Ebona umzekelo lo mbuzo of the Spirit of Christ and the Spirit of God and all of that. You will find phana kukho terms ezisetyenziswa ngendwenye but zibizwa kaninzi ne. Jonga, when Jesus came as a lamb, there are tests efuneke adlule kuzo to prove who he is. Okay. If he was not baptized, what was required of him as a savior ebengazukwazi kuba yiyo. So uthi apha kuJohn, njengoba unibhaptiza awunibhaptizi njengabanye aba, and uba bembhaptiza njengabanye aba bangapha ababhaptizwe kwavuleka zulu. So when he did that, he was fulfilling, because now let's check on this. It fact, after he was baptized, came the Spirit in a form of a dove, as a dove. In a form. Yeah, it was a shape or whatever. Wehle as ihobela iyohlala wehlela we akaloho umoya ingcwele siyeke nathi baphulaphula lithi ihobela phezulu akaloho umoya ingcwele. But he came in such a manner, he came in the manner of ukuhlala when the Spirit came upon Jesus. Now I want you to hear this, and the Father says, lo ngunyana wam oyintanda
endikholisiweyo nguye mveniwe, not another person. This one coming out from these waters is my beloved son. Why am I saying that? Zithi Hebrews ngomphi na athe kwingelosi lo ngwinyana wam, yebo? So Jesus is the Christ, and when the Father said by emanzini lo ngwinyana wam, he was speaking about Jesus, who is the Christ. So I believe umna the dimension of understanding him as a Messiah and having to understand him enyameni ngiyo le esokolisayo, yebo? That's why First John 4 esithi when you have the Spirit of God in you uzovuma that Jesus came in the flesh. Yemfundisi ngingawuphendula umbuzo wakho kuba ubuza. Ndifuna ukuza kuwe bawuzukula, ndifuna uza kuwe, ndiyakubona uba ikhona le lantuka apha ifika ibethe khona olhlobo athetha ngalo umpostile ufika izolo uthi asikwazi uzohlula izinto. Yes. But awukwazi uzohlula njani into ezahlukileyo? Zihluke kaloku jonga lento bendiyithetha. Ngithethile kule nto into andade ndafika kule ndawo. Okay. Isidalwa ithi iBhayibhile soze silingane nomdali waso. Oh. I-creature ne-creator zikwazi ulingana la. Zinto ezimbini ezahlukeleyo ezo. uYesu ngumdali. Ithi iBhayibhile akhongo nanye into ethe abakho engekho. Utsho uJohn 1. Okay. Nguye wayidala. Edala umuntu. Ke ngoku uza ngamahlule njani umuntu kuThixo enye idala enye? Uyanyanzela kuzohlula izinto anozidibanisa. Omnye bekho eqaleni ngulo wayihoverisha phezulu kwamandla. Ngula moya kaThixo ongubani lona ophinda uzochazwa kuJohn 1 uba ebekho kwasekuqaleni. Nguye lowa kwazodalwa ezinye izinto engakadalwa nomnye umuntu, wazodalwa umuntu ngolusuku lwesithandathu kwangona umuntu adalwayo. So ibonakala lanto bahlula iBhayibhile, abohlula ndimi iyabohlula, ibohlulile pha kuGenesis. Iphinde izobahlula ngokuba unyana ufika late. Kwizinto besoloko sivana ke nomposi nansi ke le ndawo singavani apho ngoba ikhona le ndawo athi yabona ikhona le ndawo ningavani kule ndawo incina singavani la moya uphuma phi ezulwini kuvuleka amazulu lo moya uphuma le nto introduce umoya iphuma ezulwini introducer lo moya okanye introducer lanto iphayizansi kodwa ithi iBhayibhile this not that. Okay. Lo this not unyana wam not that because ba yayintroducer lanto iphayana bebaptize igqitya ubaptize sezantsi ngayithe that but it this introducer umoya si apho kuintroduce umoya akuintroduce le ndawo umoya uya kuyo lo muntu uphayizantsi. Okay. So lanto unyana waqala ngela xesha uYesu ukuba benguKristu. Okay. Zangazalwe nguKristu. So ngamanye amagama uKristu lo ube ngithi mina uKristu umdala kunoYesu. Bawuzungula ndimamele abapostile bami ndimamele xa esithi ndifuna nini understandise ke ngoku nobabini xa esithi iBhayibheli lithi wayekho engulizwi wayekho engulizwi ulizwi waba inyama ndifuna ke ngoku nicacisele kule ndifuna nicacisele kule form ngoba ohlobo uthetha acacisa ngalo somewhere siyavana but niphinde niqhawukela naphi siqhawukelana kule text siqhawukelana kule text ithi le text xa ugqiba le text uzubuyele ke kule nto bendibuzo ngoba khake nicacisele ke ngoku kokuba njengoba kuthiwa wayekhona wayephi yeke ubani ulizwi ulizwi yilanto bendithela kuyo ndithi lanto yayisemanzini phezulu kwamanzi yilanto yayidala xa kuthiwa masenze umuntu ngemfuza namfana ngulanto yayidala yayikhona yilanto bendigqiba ukuthi kuwe umdala lo uKristu lo unoYesu
Mdala. hayi yile nto ndiziqhawulayo engontanga awunothi inkwenkwe uyibeke endaweni enye namadoda Nathi impostile. Ndiqhawula apha. Nathi Imaba uzukula bantu kunike Bishop hey umna lo bishop lo mposiwe ngifuna sixoxeni ngevesi kodwa la sizincokolela. Yes. Yes. Umpostile uJohn lo uthi, dear friends, do not believe everyone who claims to speak by the Spirit. Okay. You must test them to see if the spirit they have comes from God. Yo. For there are many false prophets in the world. This is how we know if they have the Spirit of God. Umpostile lo wenza sense. Uthi sibazi ngalento uba banomoya kaThixo. If a person claiming to be a prophet, if a person claiming to be a prophet acknowledges that Jesus Christ came in a real body, that person has the Spirit of God. The keyword came. If the person says they are a prophet, and banomoya kaThixo, this is how we should test them. As it test about banomoya, si testa lento bazayikhupha. Nansi lenyaniso funeke beyikhuphile. They must acknowledge that Jesus Christ, ayithanga Jesus the Christ, Jesus is Christ, that Jesus Christ came in a real body. So he didn't come during the water baptism, but he came in a real body. That person has the Spirit of God. But if someone claims to be a prophet and does not acknowledge the truth, what is that truth? That Jesus came in a body. He came in a body. So his existence yake ayiqalanga at 30. Because now we must understand that if city uYesu unguye ne dead ngithile ngonzisela udead because umkhulu kumkhulu ngithi ngathi ndithetha kakubi ungixolele dead xa because we must understand that if we're going to acknowledge Jesus as fleshly ne denote from Christ sizaba ne problem enkulu from our side, because now we understand ba kwakungekho ndoda eyenza uMaria khulele. That's supernatural on its own. Yayibona ne ndifuna apho alokuthi sakanye apho ndiyapha kudeda kodwa yakhona kha kuhlonipha udeda. Sivumelana ngalento yoba ulizwi ngela xesha umoya ufukamileyo uThixo uthethe ngolizwi. Yayibona ne understand lento wena bishop pha ku Genesis 1:1 2 3 bapha abo i3 uThixo uvela wonke pha. Now the word used payana, the logos eliladalayo payana ngilo eli lizozalwa nguMaria, but akalizali ezumntwana wakhe, ulizala ngoba lona livumile at that point to become. Yayibona i-existence yakhe ayiqali ngoku apha ngela xesha he was coming in human form, but he long existed. Make impostini uzama ukuthi uMaria wadonate ngesibeletho, wadonate ngayo. but mina benza phinde ubuza lo mbuzo ubuzayo differently okokuba ngaba abafazi aba bakwazi ukuzala uThixo kuthi ezingase sivele sikhonza abafazi, because kaloku masikhonze isource kaThixo ibatata kawuphinde okokuba abafazi batheni umfazi yakwazi ukuzala uThixo. Yesivele sikhonza abafazi ngoba kaloku uyisource kaThixo, sikhonza isource singazi nalapha kulozelweyo sikhangela abafazi kaloku ngoba bona bayakwazi ukuzala uThixo kaloku, because they are the source, they are the real source, because lento lena hayi le yokuzalwa inkulu nathi into namhlanje yokuzalwa akazalwa uThixo. Nawe icacisa nje uthi uThixo uyanikwa, akazalwa. Once izalwe into ayingoThixo lonto, ngoba uThixo akazalwa, uyanikwa. bawuzongona
uxolo ba Ngicela uthethe umbuzo imapostile bali bapostile baba ndiyayiva ngoko kokuba siyaya kule ndawo leli xesha lethu bawuzukula liyasibetha kodwa ke ii-producers zethu phaa ekhaya zithi masiqhubeke sizobona ngoya inika umdla nyhani le nto siyincokolayo bawuzukula ndicela ubuza something ndikubuzile ekuqaleni wathi uyakholelwa kuye ukholelwa komphi kulo wazalwayo okanye kulo wanikwayo kholwa kwanikwayo mandicacise Ndifuna uyakhumbula undicacisele kuwe ke ngoku. ndithetha ngento eziyi-4 apha Eh. ezisondeleleyo mhlawumbi ndizicacise neento eziyi-4 uyesu unyana womntu unoyise unonina mhlawumbe ngenye imini kuzawufuneka kule podcast ke singene kwakule nto yokuba ithetha ukuthini le nto yokukhawulwa ngomoya oyingcwele Yho! ngoba ithi ibhayibhile yam okwakukho kusekho kuyabo uba umntu wayekwazi ukuba azalwe engakhange kwadibana ndoda namfazi ngoko fanele iyenzeka nangoku ngoba kwakukho kusekhona kusakubakho wakhawula into nayo into endiyifunayo i-understanding of the meaning of imapostile yayibona kwawona ukhawulo masiye kwesibini ndithe kuyesu ngunyana womntu unoyise nonina ukristu ngunyana kathixo uyesu kristu ngunyana womntu onothixo and uba apha uba ke ngoku nothixo wena ungunya uyabona uba ngaba umpostile uMafikizolo unonyana kathixo pha kuye engumntu mna ndingamkhonza le nto ndibuyela kulaa nto ubungamkhonza ngoba unalento ndiyifunayo ikhiriya le nto ukuba ngaba ibhotile ecoke inecoke andinongayifuni xa ndithengiselwayo ndiyayifuna ngoba inale nto and then kubekho iKristu uYesu which is ngunyana kaThixo ohleli emntwini so kukho umuntu kukho uKristu ndiyohlula nje kuloo nto leyo mfundisi mna uYesu ndimhlonipha kakhulu uYesu ndimhlonipha kakhulu kodwa ndine-understand kutsho yena sawuthi uyaphosisa uthi yena ungunyana womntu kangatsho ubungunyana kaThixo bathi abantu ndingubani na mna yho nyana womntu kutsho yena kangutsho omnye umntu asazi uba sawuthi ke ngoku ngubani ongathetha nyana kutsho uba ngaba ingagwebisa nje beyifunda phayana le nto kokuba sithi uYesu ngunyana womntu okokuqala onogwetywa yanguYesu ngoba kutsho yena uthi ungunyana womntu yabona uba uthetha ngoYesu kum in the context uba uthetha remember ngexesha kuzala uYesu kuthiwa phayana eNazareth there were other 7 Jesus so babekhona so uba uthi uthetha ngoYesu kodwa i-understanding uba uthetha ngalo Yesu olayishe umsindiso ngoKristu ndiyamkhonza lo Yesu lowo Tata uSungula ndifuna ukuthi ndiyapha kuFikizolo ngompostile umpostile uFikizolo uyatsha intambo uyatsha umpostile uFikizolo yimi ikhona lento kufuneka siye kuyo ngoba bawuzungula ndirhala uyibuza because ndifuna ukuthi xa sendishifta kuwe ndijonge kuye ndifuna uyibuza lo mbuzo pha mandiyibuze kanje in form of icawu pha epostile do you believe niyakholelwa na okanye mandithi niyakholwa noba ndibeke njani niyakholelwa na kulo uYesu ungunyana womntu niyamshumayela uYesu lo okanye ngophi uYesu enikholelwa kuyo as icawe ke ngoku siyamshumayela mfundisi uYesu kuthethwa ngaye eBhayibhileni ngoba what is important about him lo ungunyana waMaria lo ngunyana kaMaria thetha yena ke ngoku sendithetha yena lo ngunyana womntu ndithi unyana womntu because he was special mfundisi so uvale nto ndiyithetha ngolu hlobo ndibeka unyana womntu ucinga wayifana nabani na he was a special kwasesizalweni sakhe kwakusaziwe into kokuba is a special person oyawuthi lo
inkosi masithathe inkosi le inkosi asihloniphi inkosi by right sihlonipha ubukhosi obukuyo onye inkosi Okay. lexa idingxile ngabe ngumuntu but into oba kulaa nto ebeyithetha umfundisi le nto uzohlula ngexesha yenza into okokuba ingabi le nto ingabi le nto, because yes. kaloku le nto kuyithetha ngoYesu Kristu it means Christ is in control within Jesus so therefore andikwazi ungakholelwa kula Yesu ngoba ngoku into econtrola the engine is Christ is umsindisi. Oh. See? Yeah but if awukho la ayikho la engine kukuyesu phela hayi undigqibile hayi mandiye kumfuza ufika izolo kangaba mfundisi thina apha ecaweni yethu kulo mbuzo bobuza siyathetha ngoYesu Oh. and nathi siyathetha nje khele intona apha sizama ukucacisa Yes. le nto ba siyathetha ngoYesu with the understanding uba sithetha ngalo Yesu unguKristu. mfundisi ufika izolo ndizokubuza mbuzo ndiyakubona awufuna ulimithwa kule nto uzoyithetha mandikunike empostini utata uthini mna umbuzo wami nanku utata uyayibeka le nto uthini kule nto ithethwa ngutata alright masibuye utata undinikile uba mandithethe Yeah. ndicela ndingasawundi ingathi am Yes, disrespectful I know. komnye No, umntu no. yeah I respect him so much he's old enough to be my father now let's understand le nto nguyeshua Hamashiach. This is Hebrew. Yeshua Hamashiach. Yeshua means salvation. Salvation, yes. God saves. Yes. Hamashiach means the anointed one, the expected Messiah. So ukuze yonke lento si understand it is that the promise eyenza this who we are speaking ngaye is the King of Kings, and yet the primary point yakhe is that he's the King of the Jews. We are able. So there's always been an expectation that kuzoza a human, okay but on a supernatural form, azoba a savior of the world. Yayibona ne? So uYesu has done that so well. Ungiyo lendo esi expectileyo. This Jesus, siyavumelana no? This Jesus is the Christ. Yeah. Yayibona? He came, he fight for every other form or sect. Because you find others, so you find others, besithi he was an angel. You find others, besithi he was blah blah blah. You find others, besithi wabumbona trying to make him abengenye into then omnye abenye. Jesus for me and the scriptures is that he is the Christ. Yabo masi silumge emakhaya to work around his titles zisi confuse. Yayibona Okay. ne? Most of the time titles could confuse. Yeah, Yayibona, they yeah. could confuse. I always like to refer with Bible study amenkonzweni that though we read the Bible here, let us go back to how it was written, yabo, and understand that as is a primary recipients of that. Before sizokwenza application ngoku thina apha eMayfair, yes. funeke siqale sicacise ngalandlela ebibhalwe ngayo. So this Jesus for me, this Jesus is that child born, and that same child born is a son given. I Okay. cannot separate them, because if I do, the Bible addresses me as someone who's not a prophet from God. So ndicela khona question uDad posed to me ndayiposa back. Xolo ngathi ndizenze host. Yes or no pha kuDad le question. Dad, do you believe ba wakhawula? I believe. So if if we believe lessons yoba Bishop Langa that wakhawulwa, then senza Genesis 1 no Genesis 3 zibe inyani ngoYesu uba uKristu. Uyayibona? Because if sithi wakhawulwa, the same wording esetyenziswa ekwehleni komoya eJordan is almost the same, or izisa leyanto kaGenesis 1 that umoya wafukama. Uyayibona? Kutheni umfundisi ufika izolo ndibuze kuba what is i-understanding yakhe egama lethu kokhawulo?
what is the definition. ndifuna apho nathi Because kaloku singathi kanti omnye sithethe ngento kanti sithetha ngezinto ezahlukeneyo. Ndine-understanding e-different eligama lithi ukukhawulwa. Yena abe une-understanding sicinga uba sithetha into enye kanti sithetha into ezahlukileyo. So bawuzungula before siye apho ngoba mna bendifuna ubuza something apha kufika izolo. All right. Okokuba ubuyisile umbuzo back kuwe othi siya understanda na uba uYesu wakhawula wavuma wathi uya understanda because iBhayibhile itsho. Ndithanda le part ndiya understanda ngoba iBhayibhile itheni itsho. That means iscripture sona sihleli sithi wakhawula. Apho ndifuna khona njemba wakhawulwa iunderstanding yenu nobabini ngokukhawula ithini. Ngoba omnye uzovuma ngokukhawulwa kanti akathethi okukhawulwa kunye. Omnye uzobamba ukukhawulwa ngolakho uhlobo ngoba lento yokukhawulwa Fikizolo mpostile wami ihamba indima enithi utata uzungula apha yonke into ayithethayo uthethe yohlula. Yonke into ayithethayo uyithethe yohlula. Naw ke ndifuna ke usohlule ke ngoku. Yabona singena ekohluleni ke ngoku. Ukhawulwa ngeligama lithi ukukhawulwa biblical ithetha ukuthini before siye kwi-understanding yakho yile ndizofuna ndiyibuze nabakuzoluba biblical because ezinye izinto kufuneka sibe ne-referral from iBhayibhileni iscripture uba sithini iscripture ngokukhawulwa wena ngokukhawulwa biblical okanye ngokufunda kwakho no-understanda kwakho nokuguglisha kwakho okanye ukwenza ithetha ukuthini le nto ukukhawulwa kukodwa. All right. Ithi le okay masincokoleni kanye kule yokukhawula kuba ke ndisonqena ngathi ndiyindodana akhona amadoda nasecaweni yakho futhi ngabe ngathi ndilwa leli linijongile idodana apha. We must understand i-conversation yengelosi noMaria. Okay. Le ngelosi ithi kuMaria uzaba nomntwana. Uthi uMaria, I'm just saying it ayibhalanga lo mhlobo ndithetha ngawo. Uthi uMaria andazi ezulwini nenza njani uze kubekho abantwana kodwa apha emhlabeni uzube nomntana kufuneke kubekho indoda. Okay. Ithi ivakithini lengelosi xa ishumayeza uMaria ithi lengelosi kuMaria yazi lento ithetha eMaria ukhona obe nendoda qha khangabe namntwana and nguElizabeth. Athi uMaria I understand nyani uElizabeth ebenendoda khangakwazi uba nomntwana yebo. Athi ke ngoku if nguwe lo wenze uElizabeth noZacharia bakwazi ukwenza umntwana then makube kum njengokutsho kwelizwi lakho ndifuna uve how le conception yoba uYesu akhawulwe yaya njani kuMaria. uMaria uthe let it be to me according to your word. What was that word? Umoya wenkosi will come upon you. The Spirit of God will epikaizo you. Uza ku-envelope uzo lithela gamba lisebenza mpostile ka Genesis 1:3 uzofuka because that word hovering even Bayana that word hovering pha ku Genesis izisa intetho ekunga bathi abanye ababhali izisa intetho kunga it is a woman about to give birth yayibona izisa lando. So when umoya ingcwele ehlele uMaria that was the transportation my brother of the word to become flesh yayibona that moment avumayo ibi ukukhawulwa nge-understanding ye-scripture kumfikizolo wase-Styx-Sprite is that a seed went to her womb from God, not from any man. Transportation from heaven To the womb of a to the womb. hayi singayibeka ke singayibeka ngolo hlobo kodwa bawuzungula ndifuna ngoba ndiyayifuna lento bawuzungula uyibekile ngescripture okokuba kwenze kanjani. Wena bawuzungula ngeunderstanding yakho manqala lapha mbukele ekhaya siselapha kwi-Cubs podcast silapha Postco siphethe umpostile uFikizolo nompostile utata uzungula
njengoba usiva nje okokuba iyachisa nansi into bekufamasi yagqitha kahle siya kumbuzo wesibini sizogqitha kodwa kungekudalanga kodwa ndifuna umnikeza utata uZungula before sigqithe siye kule nto understanding yokhawulwa mhlawumbi bawuzungula sine differences nje even nasemabandleni kunga understand ukuza kwalomuntu ndinento otsho nje masincokola nje okokuba sesine differences emabandleni esikuwo kungafuni uunderstanda ukuzalwa kwakhe ngoba eyona nto yenza uba siqhekekane okanye sahlukane singalantuki kunga-understand now simbiza nje kule podcast ndifuna ke sibe kwinto eyi-1 now sike sibone okokuba yintoni le isenzo okokuba singavani olu hlobo ngoba iyacaca ke namhlanje okokuba into eyenza uba singavani imbukele ekhaya yinto uhlobo aze ngalo ukhawulwa uthini uba uzungula ukwakwakho mhlawumbe mfundisi mandiyiqale ngolu hlobo mna ndikholelwa uba akukho mntu usuka emntwini umntu usuka kuThixo okay ngoba indoda iyakwazi ukudibana nomfazi kungabikho mntwana okay kuyo kogqirha kuthiweni abantwana sibanikwa nguThixo nje okay so and mfundisi bishop uthi xa lo mntwana ezelwe athathwa asiwe etempileni esiwa kulaa ndoda ethi ke ngoku kuyinto yoba nje uba ndiphethe benza kwelifunde laa nto yokuba kucaca into kokuba unoyise lo mntwana ngoba umntwana xa izelwe kufanele uba usiwe kuyise ukwenzelwa zonke iimfanelo zakhe nguyise umntana now iyakuxelela laa nto leyo uba le nto yayiyintando kaThixo okay into yoba unkosikazi lo wakho angaba nomntwana engakhange adibane nawe kuyintando kaThixo loo nto leyo uba mayibe njalo kukhawulwa kumboko si kuyintando kaThixo kuyintando ngoba intando kaThixo okay akuzike uqeqezile actually that was the reason one of the reason ezazibangela bangamkelwa uYesu ngabantu kwenza wayengamkelwa ngaloo nto ngendlela zengayo kuba kwangadibananga is more like an adopted yiyo le nto ndixa ndiyithethayo ndiyithetha careless ndithi uyise kaYesu unina Maria uyise yanguJoseph but strictly speaking uyise wayengengoJoseph ngubani uyise ngubani intshumayeli incwadi yentshumayeli iclear into kokuba okwakukho quote nami ku scripture kusekhona kwakuba kwaye kusaya kubakho into eyayikhona izawuphinda ibe khona and nokuya phambili iyawuba khona okokuba ngaba bekuzalwa umntwana true kuba kusekuphefumlela umoya ngomoya oyingcwele ngelo xesha bekufanele iphinde yenzeke lento kutheni ngenzeka kutheni ingaphinde yenzeka yive kulaa nto obesayithetha yesibini ethetha ngokuza kwaYesu ngamafu yenye into besayithetha kutheni ingaphinde yenzeka but make sithi ke mfundisi wami yenzekile ngolu hlobo umpostile ayibeka ngalo but does that prove busuka kuThixo yo masithi yenzekile does that prove bungunyana kaThixo imimangaliso iyenzeka jonga yabona bawuzukula ngaqhawula ngiyayibona lento uba izofuna sibe ne DNA ngoku so that the check the call abantu DNA ngoku kufuneka icacile uba eyona DNA test esinayo apho lizwi eyona DNA esinayo man vele ibe kanjalo ezona kit ye DNA epharmacy nayo lizwi ndifuna tatam ndingaqhawulanga uqhubekeke nale point ubuqhubeleka ngayo yes eyona nto ibethayo kule nto yokuba le nto ibethatha ngubishop ngoamane ngompostile wami uba xa ungamvumi uThixo awungokaThixo iedethe kwenye indawo xa ungamvumi eze senyameni awungokaThixo and that is true yabona wena ungubishop kodwa there's a difference between wena no bishop
ungumpostile but kukho umahluko phakathi Kovuso umuntu ongumafikizolo nompostile sipho igift umoya that's why ndizohlula izinto ezi akufuna because uba sike sasihlanganisa siyawuthi uJudas wayengumpostile so umpostile umthetho wakhe ungumuntu othengisayo you see ubuJudas asinoma funeka umohlula uJudas kumpostile because there's a gift there is a person you see kukho umuntu kukho lento ekuthiwa igift you see hayi wayengumpostile othengisayo masibe sisitsho wawuzulu umpostile akathengisi uJuda lo wayengumpostile hlula the two zohlula izinto ezi sodibanisa umthengisi umdibanise nompostile you see zohlula izinto ezi sodibanisa izinto ezingadibaniyo you see because nakwizinto ezasenziwa nguYesu ngela xesha engekalawulwa ngulomoya uzawuthi uYesu wayewrong uYesu wayengekho wrong uzawuthi wena wayengumoni ngendlela zonke ubize zonke izinto zibizwa ezenzekileyo ezasibona for instance kaloku isono yintoni isono is transgression of law ukuthi umthetho sithi bekuyihlononyoko ungambeki ubuzawufika uyihlononyoko bethengisalana ngamahobe etempileni ufika ubabethe hayi it means awumbekanga uyihlononyoko yes so ngamanye amagama uzawuthi ke ngoku uYesu lo izithela ngabawuzulu ahlala phansi impostile ahlala phansi yabona susujiseka so ndizama ukuthi and lento lena mna bawuzulu siphinde le part ngiyayiphinda into endivuma ndithi ndiyamvuma okokuba unguYesu unguKristu but ndimvuma ndicacisa lento ndicacisa uYesu mna nobe benofika apho uYesu amiswa apho ndandinogoba idolo ndimthandaze lo ngumuntu thetha ngumuntu andithethi ngaKristu okanye thetha lungumuntu because ngaphakathi kwakhe kukho lento ikhoyo so andikwazi into ephethe into engcwele ndingayingcwa because kulawula ubungcwele kulento lento kulawula ubulungisa kulento lento so andikwazi kuba ihleli kule container andikwazi ungatyi esityeni kuba isitya esi ndingazofuna sitya nditya ukutya okusesiswini and xa uzisa ukutya ngela plate leyana ndiyabulela ndiyathatha see and ndiyaappreciate loo nto leyo so ngamanye amagama uYesu ubalulekile kodwa masingampositioni kwiposition angekho kuyo singamenzi into angeyiyo that's all what I'm saying but kuba ngumnyulwa kukho lento omnyulwa yabona umnyulwa akafani nomuntu ongonyulwanga uba umpostile umafika izolo unyulwe njengompostile akafani nomntakwabo ubrother wakho wamafika izolo ongonyulwanga njengompostile ubusisiwe he is blessed unomahluko uYesu ke akafani nabanye uYesu ababekhona you see unomahluko kodwa don't position umafika izolo nompostile lo anguye uyabona no soba position endaweni enye the gift ekuye soyifanisa naye you see manibulele bawuzukula manika umpostile ufika izolo lemizuzu yokugqibela sizokwazi ukuba kule 15 minutes isekuleyo sibuyele kula question yesibini briefly icacile babukeli pha ekhaya okokuba eyona nto isohlukanisayo singathethi intwinye luhlobo esimohlula ngayo uYesu okokuba one ubukela lapha ekhaya into yoba uze njani into esilimazayo singumzimba kaKristu ngohlobo enimamele ngalo mna buyaqaphela akukho nto edihlomla kuyo ndiyanika abapostile bami okokuba nicacisele ababukeli pha ekhaya icacile ukuza kwakhe kuye kwayingxaki emabandleni esikuwo okwesibini okokuba ngomphilo Yesu sithetha ngaye ngoba siyamohlula namhlanje siyamohlula uphumile ngokukula Trinity i-understanding yethu indown okwesithathu into endiyinotisayo apha there is a man eyindoda engubishop uLanga
ekufuneka ikhonziwe Kubekho umduduzi. kubekho umduduzi ecaleni. That means ulanga angakhonzwa ngoba uyibishop, angakhonzwa ngoba uyibishop, kodwa yenye into yangenye imini ngoko understand sa. That means Fikizolo ungakhonzwa. Ngamazi kaDade. Fikizolo mandukunikeze mandukunikeze 2 minutes mandukunikeze 2 minutes impostile. Thank you. I'll be clear on the 2 minutes. Masiqale emva kancinci. Kule nto yobesiwe etempileni. Ndifuna si-addressele uba kukho imini apho Yesu waba nguKristu. Uthi Simeon, umpriest was in the temple, kuziswa umntwana, the child born, who's also a son given, according to me. Uthi xa embamba esithi umuntu lo umkhonzo wakhe enoxolo, yebo. Uthi ke ngoku apha ku-30, for my eyes have seen your salvation. My eyes have seen your salvation, which you prepared before the face of all people, a light to lighten the Gentiles and the glory of the people of Israel. Usaphethwe usana pha. How could this priest abamba ulusana luka Maria amthathe kule level yale messianic title, but at that point, because he's a baby there. It is after his circumcision, but when he takes him, he says, my eyes have seen the salvation of God, which has been ezokwenziwa nguYesu, who is the Christ. So I believe Samuel Fikizolo that he from birth was him. And secondly, uDad usandothetha ngescripture, Nkosi yami Dad. Then Jesus entered the temple and began to drive out people selling animals for sacrifices. He said to them, the scriptures declare, my temple will be a house of prayer, but we have turned it into a den of thieves. Then xa ufunda usihla ke ngonelibali lapha kulo Luke uzawuva phana bazawuthi aba bamjongileyo lazaliseka umbhali othi the zeal of the house of God has consumed him. So apho Yesu ebengabethi umama abazali bakhe abadala bandingabethi uthatha uzulu noyenza by the way Lord, but ebengenzi loo nto. So let us not try to make that a sin as if he broke the law. He didn't. If he did, sibuyele kwi first miracle yakhe recorded in scripture ku John 2, when umama at that point umama knew that there's another one who is speaking in this one now. He knew who he was. She knew who he was. So I don't believe that there's a day he became and the day he was not, because if we say there's going to be a day he was not, then there's going to be a day that he was a sinner. So we agree with Uded. We agree that he came, but we disagree. We disagree. Then ke ngoku sizawutolikwa ngula John 4. Imbukele ekhaya bandiyithathe into ethi uyabona namhlanje kudala ndihlala nabantu. Uyabona le itopic namhlanje bawuzukula idenza ndifunde izinto ezininzi. Omnye umuntu kacifa maxa uhleli kanje uyipresent acifama unoba ukwicala elithile, kanti kufuneka onke amacala siwavo kokuba sithini. Masivaneni ke bawuzukula nawe Fikizolo into ethi bapostile bami, into esingavani ngayo, ndifuna sivaneni ngento esingavani ngayo. Into esingavani ngayo apha kukuza kwakhe. Amen. Ngohlobo endimamela ngalo mna luhlobo aze ngalo angavani ngalo esingavani ngalo. Eyesibini part esingavani ngayo nendibono kokuba asoze sivane kuleni part lo hlobo simcalula ngalo, ngoba ohlobo simcalula ngalo luendapha omnye umuntu understand olunye uhlobo iBhayibheli nomnye understanda olunye uhlobo iBhayibheli. Iwari ke mbukele ekhaya endinayo into ethi ingaba amabandla anga ethu singaze sibe banye. Nansi wari nayo bawuzungula okoba singaze sithethe into enye
xa sizokwazi ngoku singakwazi umhlanganisa ngohlobo senza ngalo masibulale kuleni party kodwa kule mizuzu ilishumi ke ngosisheke nalo umpostile wami tatu uzungula nawo umpostile ufika izolo ndifuna sisi nimphendulele nombuzo umuntu ngami uzomnika 3 minutes nimphendulele nombuzo and two akho nto endizophinda ndivele kuyo ndifuna niphendule lababukele ekhaya babamele babukele nafuthi bahleli bajongile ungaba ke lo trust uyabuya ngifuna uqala lapha kumaqala lapha kufika izolo bawuzungula bengiqale kuwe ungaba lo trust usithetha ngayo uyabuya yabona hlobo sesimcazulule ngalo nami ndenza nane worry ungaba lo trust uyabuya wa usitsho ba uthe uyabuya uthe uyabuya utho kaninzi futhi uba uyabuya and kukho izinto ezibonakalisa ukubuya kwakhe ukuba ke sithi sele ebuyile zininzi izinto athe xa ebuyile zizawube zenzekile zingenzekanga now i-standpoint sam ndingufika izolo ewe uYesu uyabuya unini ufika izolo nathi uyabuya yabona nawe ufike masiqala lapha nawe inyawo Petro sibeshumayele besithi uyabuya kwamsinya nawe ufike oba ubhengu uba ndingamention abanye oba uchiliza oba unonqunga beshumayela lentwinye oba ucolotela beshumayela lentwinye besithi uyabuya nethi sikule era yethu udabuye nini all right intoni mandiyiqala kanje mfikizo intoni ebonalisayo ba uyabuya ubuya nini kusobona ngantoni uba nyani uyabuya funeka understand lento bishop wami that umhlaba unikezwe umuntu uAdam xa ngithi Adam ke ngondithi thina sonke who are made out of flesh usiwulisiwe lo mhlaba for 6 days now is 6 days according to the Bible is 6,000 years yayibona le sibonile ke ngoku that there's a past year 2000 years esiyibonileyo I mean a 4000 years esiyibonileyo saphinde sayibona uba i2000 years lesikuyo iyaphela silindele uday 7 which is nguday weSabbath uyayibona so we must check ke ngokuba siphi kolusuku lwesithandathu ndingathi xa niphendulayo sisekutshoneni kwelanga lolusuku lwesithandathu uYesu yena uyabuya zininzi izinto esezikho athethe uba zizawukwenzeka ezizawuba zi-signs of his coming people turning against each other nations against each other terrible things happening to in nature the rise of false prophets and by the way false prophets are not people who sell oil and do that and that and that and I'm not saying abo bazithengisa are not but funeka sikhangele indlela iBhayibhile bacacisa ngayo babanjani it's upon what they say mainly not mostly on what they do. Yes. Yeah, because we miss it ngenxa yezinto abazenzayo singayijongile bayithethileyo uyayibona so check the scriptures on that so there's a high rise uyayibona and there are things that we see happening to Israel even now which is what he said would take place zininzi izinto ezitshoyo that he is coming back now and as long as ibandla lisesemhlabeni akakabuyi uYesu so uYesu zininzi izinto ezikhoyo ezichaza uba uyebuya akakabuyi uYesu mandiguquke xela bawuzungona bishop wami ayondlela yofa bendirhalela uba ngingarespondi kule nto because zirhalela uba siyixoxe ibe yitopic on its own okay ezinikwe hour because if sayixoxa apha ndizathi in 3 minutes zabe ndilahlekisa abaphulaphula baphethe bengayifumana le nto yokubuya kukaYesu bawuzungula ngathi nje into encinci briefly ithethe apha iBhayibhile inento ezimbini esibalulekileyo ibaluleke yonke iBhayibhile but kumane kubakho into ezivelayo as a great man let me put it that way ngesingesi sithi great sine great commandments i-great commandments which is those 10 commandments sibe ne-great commission okay leya kuthethwa ngayo kuMatthew 28
aphayana athe kubo igunya lonke linikwe mna emhlabeni nasezulwini. Hambani ke ngoko. Khola ke ngoko ke obalulekileyo uzama ukuthi with the same authority endinayo ndiyithuma ngayo, hambani ke ngoko. Therefore niyokubenza abafundi zonke intlanga. Ihambe ke thina bafumana nibafundise ngento zonke nithanda nokusela ngazo umthetho, nibabhaptize egameni loThixo. Thixo ithi ka isehla phaa ku-20 phaa ekugqibeleni ithethe izothi mna ndinani, I am with you until the end of the world. The age. Le yam iBhayibhile King James Version ithi end of the world. Okay. End of the world. I'm with you I'm with you. till the end of the world. In other words, le nto kuthiwa is with them yile kuthiwa ayikho, ayibuyi into ekhoyo. Into ekhoyo ayikwazi ubuya into ekhoyo. Ubuya into engekhoyo. Ubuya into engekhoyo. For example, ayikwazi ubuya into ekhoyo. Uyaqonda? But ndithi ke mfundisi andifuni bishop wam basingene le nto because iyawuvela bangawuqhawula bawuzukula ndifuna kubabukeli phaa emakhaya. hayi bendukunika ixesha lakho fika izolo yim bendukunika ixesha lakho wathetha fika babukeli emakhaya. Masiyenze into ethi namhlanje ixesha lethu noko seliphelile. Masiyenze into ethi bawuzukula ndiyafuna ke siphinde ke sibuye ke sibe no part 2 okanye round 2 wale. Iyacaca ukuba ininzi into kule nto yokubuya kaYesu esinga abaphulaphuli baye emakhaya abangakwazi uke bakhe kuyo. Ndibambe le nto na futhi ingathi izoba sesihloko salela nto ilandelayo yoba iyakwazi ubuya na into ekhoyo. Ngoba yabona hlobo ibeka ngalo yamqonda umpostile ofika izolo etshiseka nje kwelakhe icala ngoba uyivale ngekhiya ngakanga ilindele. Yabona ngoba bekuthiwa bendiqale kuwe bezokwazi ukuba uya kwelacala ngoku ngathi ubinxiselwe edongeni. Bukela ekhaya ndiyahalela mani uyibambe into ethi kulena into sikuyo le sihleli kuyo ikhona into eyifundisayo. Andihaleli okokuba uhlale kunye wedwa nale information ngaka. Please share, subscribe the page. Okwesibini siyacela wethu kukhona abaciphi bathathu be-messages. Sicela ubhale uluvo lakho okokuba uthini wena ngayo yonke ezinto zithethwa apha. Xa ndisiya ke ngoku ekuvaleni ndiyafuna bapostile bam umuntu ngamnye umzuzu sikwazi okokuba sivale ngakuni ndizokwazi uba ndivalelise kubaphulaphula. Into ethetha uba babukeli ekulandelayo nesi episode sowabuyisa batata ke sizohlala nale nto yoba ungabe uYesu lo uyabuya. Ndifuna siyivale apho fika izolo ba uyivalile mandikuvalise. Ndiyakubona uyatshisa kufika izolo mandikuvalise amazwi okugqibela mpostile. Nkosi mpostile ndiyabulela. I must say you are one of the most kind that I've spoken with thus far. And thank you for taking my disagreements as not disrespect. Yes. I appreciate that. Bapulapule Makaya, what is my stand as an apostle? I believe that Jesus is the Christ. He came to save the world. And I believe he's coming soon. Why would I believe that? When you read Zenzo, iBhayibhile kukho bethwa ngamatye ambone ehleli etroneni. So if uke wabonwa ehleli etroneni kube khona ombonayo even some odd years later, which is uJohn embone sePatmos, conversation yakhe naye pha ithi ndiyabuya kwamsinya ukuzovuza. We see iletter kaPaulos eThessalonike ethi akazovela kungekatyhilwa the son of lawlessness, which is the Antichrist. And when he appears, destroyer with the breath of his mouth and the light of his coming, then we cannot say he's back. So I believe with the church that I lead,
and most of the Christians that Jesus is the Christ and he is coming soon. Believe that he's coming soon and he's going to reward everyone according to their deeds. Thank you so much, Archbishop Yamazayon. Blessings, Mapulaphule Emakhaya. Dad, I love you, sir. Thank you so much. Nkosi bawufika Teddy, closing remarks. Yes, nami ndibulele. You know, i-discussion ezinjengezi are very enriching. Yes. Zikwenza nawe uthi go deeper in your understanding. Yes. And ndiyayithanda uhlobo ndike ndibona abanye abantu xa bediscussa kuliwe kuthweni, you know, i-approach it and ndiyayithanda nendlela umpostile uFikizolo abeka ngayo. Ube akabekeli uba benomsindo kanye uthini, ubekela uba you must understand lento le and ngolu hlobo ayibeka ngalo. So ingase i-discussion uba bezinohamba ngolu hlobo because kukhona into oba umuntu umxelele inyani but umthuke umgabhele nkani ibeka isiXhosa umgabhele ngalenyana inyani into ithetha into layo uhlobo uyifaka ngalo wenza uba umuntu angayi-understand. You see, I like the way abeka ngayo izinto. So ingase zibe khona more of these discussions, you see, because zivula ingqondo. Mna into endiyithandayo kuyo yonke xa ndiyivalayo le nto le ngoba kukho lo mfundisi omkhulu obizwa ngoba nguMoya Oyingcwele ongoyena othi noba singadiscussa sithini apha utyhile ezinto. You see, you'll find into yoba nam uzawundityilela more nompostile uzamtyhilela more. Kulapho ke ngoku umuntu ozawutsho hayi man le nto bendiyibona ngolu hlobo ilolu hlobo nanku utyhile uMoya Oyingcwele kwezinto. That is the main one ke ngoku apho ke ngoku oye osityhilelayo sitsho sibone ezo nto ezo. Yiyo le nto ndiye ndithi ingase simeme naloo moya uba kuyo yonke into esiyendayo uhambe laa moya uthathe indawo yawo apha phakathi kwethu ukuze ezinto zityhileke enzela uba noba singaphinde sibuye apha sithi hey let's repeat laa nto leya sikwazi ukuyibona mhlawumbe ngomnye uhlobo. So ndizama ukuthi ndibulela kakhulu ngale opportunity. It's my first time ukuba ndibe kwinto ezohlobo andike ndibe kwinto ezinjeni kodwa noko I must say I've really enjoyed it and ndiyathi uThixo undithandile kuba ndidibana mhlawumbi sezawudibana nabangafani naye kodwa undithandile uThixo ndidibane nayo kwezinye izinto ondigayidile. Ndiyabulela. Masibulele ke mbukeli pha ekhaya njengoba isithu Tata Menkosi Postile uFikizolo ya enkosi kakhulu ya inkosi kakhulu ndimandivele nditsho nje ndithe enkosi kakhulu ngohlobo olulo wena ke ngoku wena ngohlobo olulo nje bayisitsho Tata esithi into awuyinyanzeli mntwini awumlantuki ngayo. Siyabulela Mpostile uhlale unje bawuzungula siyabulela kakhulu ngoba usinyamezele uhlale kunye nathi kodwa ndinesho ethi ababukeli pha emakhaya bayayifuna uround 2 sizothi ungaba nyani uyabuya na ngoba usishiye nento umbeko othi ayibuyi into ekhoyo. Mbukeli pha ekhaya ndenzela into yoba namhlanje kuyo yonke into esiyithethileyo apha ukhe uhlale ngoba ndithanda into yodwa kuyo yonke lento esiyithethileyo kukhona apho sivana khona kodwa into esohlulana kuyo okanye esohlukana kuyo ndifuna uzuzikhele nawe. Le into ayinanto ke nokwenza nelikhasi lonxibelelwano leCAPS event zizimvo zeguest zethu azinanto thina nokwenza kunye nazo. Sibulele kakhulu kwaba kwaMayfair ngoba basihoste kakuhle kanje. Uyayazi ke xa sithetha ngeMayfair sithetha ngeyona ndawo inhle gqithi kulomthatha sihleli kuwo ufika uzoresta nje uziphumlele kube mnandi kuwe. uThixo xoxolo uThixo othando anisikelele till we meet again. Enkosi.